Bydd y sesiwn yma ar algorithmau a datrys problemau. Yn syml, algorithm yw set o gyfarwyddiadau sydd yn eich sydd yn eich galluogi i ddatrys pethau penodol tro ar ôl tro. A datrys problemau sydd yn y canol o beth mae mathemategwr yn dda iawn yn gwneud. Felly gobeithio erbyn diwedd y sesiwn yma byddwch â theimlad gwell o beth sydd angen i fod yn mathemategwr a sy'n gwneud i fathemateg gweithio y ffordd fel y mae. Mae gennym peth algorithmau syml rydych yn gyfarwydd â. Enghraifft, os ydwyf yn gwneud rhywbeth fel 167 a thynnu ffwrdd 19 hwnna, a mae gennych yr algorithm dadlefennu, sy'n dweud wrthom ein bod methu tynnu 9 i ffwrdd y 7, felly rydych yn dadlefennu y 6 i lawr i 5, a gwneud hwnna'n 15 a 17. Iawn, a wedyn bydd 17, felly dyma'r dadlefennu. A bydd 17 tynnu ffwrdd 9 yn rhoi i ni 8. Dim problem wir fyna. Mae gennym 5. Mae rhaid i ni'n tynnu 8 ohono, beth ni methu gwneud, felly gwnafer 1 yn 0 a gwneud 5 yn 15. A felly cawn wedyn 7 y 8. Dim problem. Rwy'n wyddol cyfforddus o mod a hwnna'n gywir. Felly rhoi ticfwch i fe. Bydd peth ych chi falle ddim yn sylwi fod yna algorithm bach wahanol i hwn. Felly dechreuwch â 89 a defnyddiwch technegau neidio. A dwedwch, felly, bydd yn rhoi y sefyllfa yna fe, a dwedwch chi rwy'n mynd i fyny gan 1 i fy'n cymryd i 90. A 90 i 160, felly gallwch gwneud a 70 arall, gallwch fi wneud a 70 arall. I 167 wedyn, fy'n harged gyda 7 arall. Felly mae gennym wedyn 1 adio 70 adio 7, mae hwnna yn 78. Sy'n rhoi fi yr un peth eto. Felly ffordd bach wahanol o wneud yr un peth. Yn meddwl am lluosi, os hoffwn gwneud dwedwn 325 lluosi a 67, bydd rhan fwyaf chi siwr o fod yn gallu delio ar algorithm safonol, rydych yn mynd trwy lluosi gan 7. 7 lluosi a 5 yw 35. Felly 5 i lawr cario 3. 7 lluosi a 2 yw 14, felly plus 3 yn rhoi ni 17, cario 1. A 7 lluosi a 3 yw 21, felly 22. A wedyn, beth digwydda y mwyaf aml yw anghofio pobl bod y 6 yna yn cynrychioli 60 yn wirioneddol. Felly maent yn anghofio i roi lawr y 0. Bydd eraill yn gadael gwagleb yna. 6 lluosi a 5 yw 30, felly mae 3 yn cario. 6 lluosi a 2 yw 12, plus y 3 yn rhoi ni 15, 1 yn cael ei gario. A 6 lluosi a 3 yw 18, plus yr 1 yn rhoi ni 19. Felly mae gennym 21,775 i gyd. Bydd rhai o chi'n falle'n adnabod yr algorithm blwch ar gyfer hwn. Felly mae hyn yn torri fe i lawr i 325 a 60 a 7. Felly mae gennym 18,000, felly fan hyn, felly yn neud y lluosi 1,200, 300, 35, 140 a 2,100. A mae angen i ni adio rhain i gyd i fyny, sy'n gallu bod yn boen. Efallai bydd nifer i chi wedi dod ar draws, efallai beth bydd nifer i chi wedi dod ar draws yw algorithm Napier ar gyfer hwn. Wedi enwi ar ôl y mathemategwr o'r Alban, John Napier. Felly, fe wnaeth ef edrych ar y broblem yn ffordd weddol wahanol. Felly mae hyn yn grid Napier. Mae'r algorithm yn weddol syml. Ydych yn gosod eich rhifau i mewn, felly 3, 2, 5, 6, 7. A felly bydd rai yn rhoi symbol lluosi yn y cornel, fel gallwch weld yn y cornel fyna. Yn syml ydych yn gwneud eich lluosi fel bydd yr arfer. Mae'r cornel gwylod ar y dde yn 7 yn norweddol yn 5 yn vertigol, felly 35. Ydych yn rhoi eich degau yn y ran top o'r blwch a chynedau yn y ran gwylod o'r blwch. Yn gweithio ar draws, felly 7 lluosi a 2 yw 14, felly mae hynny'n 10 a 4. 7 lluosi a 3 yw 21.
6 llosgiau 5 yw 30, felly rwy'n rhoi 0 fan hyn, nid oes rhaid i ni. 2 llosgiau 6 yw 12, a 3 llosgiau 6 yw 18. Felly mae eich tabl yn defnyddiol iawn fan hyn. Nawr beth ydych yn gwneud yw ydych yn sleidio i lawr y llethrau. Okay? Felly y llethr cyntaf arno'r dde fan hyn, felly dim ond y 5. Felly mae gen i'n 5. Ond wedyn yn gweithio nawr tuag at y 6, y llethr nesaf wedyn, felly ni'n mynd i lawr fan hyn, o 3 i 4, yr ardd coch. Felly mae gen i'n 7 oherwydd mae'n 0 plus 3 plus 4. Yn mynd i lawr y llethr yma, felly yn dilyn yr arwydd glas, 3 adio 2 yw 5, adio 2 arall yn rhoi ni 7. A i lawr y llethr yma, fan hyn, mae 2 o 8 yn rhoi ni 10. Ond adio wedyn 1 arall yn rhoi ni 1 ar 10. Ond wedyn ni'n cario yr 1 yna draw fan hyn. A wedyn cawn wedyn 2 wedyn. Okay. Felly i gyd wedyn 21,775. Felly ni wedi cael yr un ateb dwywaith sydd bob amser yn defnyddiol. Felly nodwch ni wrth ffynus hwn draw fan hyn, felly o blwch cyntaf, oherwydd mae hynny'n cynnwys mwy o waith, ond wrth gwrs gallech chi gorffen y bant. Okay. Iawn, felly mae hyn i gyd yn wyl diddorol. Mae'r cam o adio rifer hyd crosyniau sy'n anarferol, yn golygu eich bod yn gosod eich unedau, eich degau, eich cannoedd y gym yn un llinell yr un. Os meddyliwch amdano fe pan oeddech yn fach, a felly byddwch wedi cael ffordd o drefnu pwy yw'r degau, pwy yw'r unedau ac yn y blaen. Felly mae lot o waith rydych wedi gwneud yn gynharach yn mathemateg yn algorithm, Mae lot o waith rydych wedi gwneud yn gynharach yn mathemateg yn algorithm safonol. Ond rydych heb ei weld mewn ffurf algorithmig. Felly dysgwyd y dull chi'n unig. Felly os meddyliwch amdano fe, mae algorithm dim ond yn dull ar gyfer gwneud pethau. Iawn, felly cwbl ar sgwar. Felly dibynnwch hwn ar y ffaith fel os ehangwn bracet binomial, felly dyma enghraifft, yna golygwch hwn beth ydyn yn gwneud yw ei luosi ei hun. Ond hoffech sicrhau bod y reol o ehangu bracedi yn mathemateg yn dal. Okay. Felly mae rhaid i'n lluosi popeth o fewn un braced a phopeth o fewn y braced arall. Okay. Iawn, felly os ni'n neud y lot cyntaf o luosi, ni'n cael yr x sgwar. A wedyn, yr nesaf wedyn byddwn ni'n cael yn nid yn x sgwar. Wedyn, os ni'n lluosi wedyn y 2 yma, ni'n cael ax, a wedyn ni'n lluosi y 2 ar y pennau, felly'r un y pen chwith ar pen dde, ni'n cael ax eto. A wedyn ni'n lluosi'r 2 ola yn y braced, a ni'n cael yr a sgwar. A wedyn i gyd wedyn, mae hwn wrth gwrs yn rhoi ni x sgwar adio 2 o x adio a sgwar. A nid oedd angen i ni wneud hyn, ond gallwn gweld ei fod yn gweithio. Felly hoffwn gweld ei fod i gyd yn gywir. Felly y peth bwysig fan hyn yw y cysylltiad rhwng y term x fan hyn, a'r term cyson yn y braced. Felly fel fi wedi tanellu. Felly mae'n bob amser hanner y gwerth. Felly os hoffwn defnyddio algorithm ar gyfer cwbl ar sgwar, ar ffwythiant, felly dwedwn bod gennym te x sgwar tynnu 6x adio 10. Felly yn syml mae angen i ni haneri y cysonyn yna fyna. Felly mi eisiau ni haneri hwn, hwn. Felly fi wedi dechrau fy bant gyda'r x, ond ar ôl ni haneri hwnna wedyn, felly yr hanner te yw -3. Gyda gyd wedyn wedi esgorio wedyn, felly ni'n cael hwnna. Ond bydd hwnna'n rhoi ni -3 wedi esgorio yn ychwanegol. Felly pwy gwyddom sy'n plus 9 positif. Sy'n rhywbeth ni hoffwn gael. Felly mae gennym y plus 10 sydd yna'n barod, felly o'r llinell cyn, ond wedyn yn tynnu ffwrdd y 9. Felly ni'n tynnu y 9 i ffwrdd wrtho. Felly mae x sgwar minus 6x plus 10 te yr un peth a x minus 3 wedi esgorio adio 1. Felly dwedwch hwn wrtho yn pethau penodol, felly fod y graff o hwn a gwyddom fod, oherwydd mae'n x sgwar, mae'n mynd i fod yn parabola. A o edrych ar y ffwythiau'n creiddo, mae'n mynd i croesdori ar 10. Felly byddai'n dechrau gosod y mas. Felly fi wedi gosod mas fy chalennau.
A mae ganddo pwynt lleiaf ar 1 positif. Okay? Felly mae'n mynd i edrych fel rhywbeth fel hyn. Okay? Iawn, a linell o gymesurydd o x yn hafal i 3. Okay? Felly dyma fe fan hyn. Okay? A oherwydd mae x minus 3 yn hafal i 0. Okay? Iawn. Felly syniad o gwbl ar sgwâr yw i roi i chi y sefyllfa yna fyna, fel ni'n gweld fan hyn. Okay? Iawn. Felly, meddai ein algorithm hannerwch eich cyfernod o x a thynnu'ch i ffwrdd y sgwâr o hwnna yna canlyniad. Okay? Felly nodwch nid ydw yn ei ysgrifennu i lawr, rwy'n ei ddweud gan lafar, oherwydd mae'n un wyrth syml. Felly, os cymerwn hwn i gael sefyllfa bach mwy anodd, felly gan edrych ar hwn. Felly, x gwar tynnu 5x wedi o 2. Yna hanner o minus 5 yn rhoi ni minus 5 dros 2. Neu, os chi moyn, minus 2 a hanner, pa bynnag un sy'n wych gennych. Mae dal gennym ein plus 2 fyna, oherwydd rydyn heb ei drin eto. Nawr mae rhaid i ni tynnu i ffwrdd i sgwâr o'r 5 dros 2 yna. Felly, mae hyn yn rwydd. Felly dyma'r 5 dros 2. Felly, dyna tynnu ffwrdd yn barod i fynd. A dyma beth ni moyn nawr. Ni moyn tynnu ffwrdd y sgwâr o hwnna. A mae hyn yn rwydd, nodwch ysgrifennu sydd ar 5 dros 2 yn hytrach na 2 hanner neu 2.5, oherwydd beth ydyn yn gwneud yw sgwario'r top, sy'n rhoi ni 25, a sgwario'r gwylod, sy'n rhoi ni 4. A mae 2 yn 8 dros 4, felly tynnu i ffwrdd 25 dros 4, felly daw hyn i fod i gyd yn x minus 5 dros 2 gyd wedi sgorio, tynnu i ffwrdd 17 dros 4. Oherwydd, oedd tynnu i ffwrdd 25 yn minus 17. Ac eto gallwn bresynio hwn, felly y linell o gymesurydd yw x yn 2 a hanner, neu x yn haflu 5 dros 2. Mae'r pwynt lleiaf yn digwydd ar y pwynt 5 dros 2 minus 17 dros 4. A mae gennym wedyn croesdoriad o plus 2, felly bydd ganddo 2 greiddyn. Felly y 2 ar yr uchelyn x positif, felly y 2 greiddyn yna. Okay. Felly mae angen i ni nawr newid yn algorithm dim ond ychydig. Felly os mae gennym cysonyn ar y tu allan y term x sgwâr, felly edrychwn ar yr enghraifft fan hyn, dyna gyd ydych yn gwneud yw ydych yn rhoi mewn cam ychwanegol. Felly ydych yn tynnu allan y ffactor gyffredin 2, felly fel ni wedi gwneud fan hyn. Ac yn ar ôl hynny ydych yn cymhwyso'r algorithm safonol. Felly bydd hanner o 3 dros 2 yn 3 chwarter, wedyn ni'n tynnu ffwrdd wedyn 5 dros 2, a thynnu ffwrdd wedyn 9 dros 16. I dynnu i ffwrdd y 2 dal yna fyna, felly y minus 5 dros 2 a tynnu ffwrdd 9 dros 16. Mae angen i ni cael y 2 dros 16. Felly i gael y minus 5 dros 2 i fod dros 16, byddai'n minus 40 ar y top. Felly dyma beth ni'n cael, felly ni'n cael y 2 wedyn dal yma ar y tu fas. Wedyn ni'n cael x minus 3 chwarter i wedi sgwario, tynnu ffwrdd 40 dros 16, tynnu ffwrdd 9 dros 16. Felly bydd hyn wedyn union yr un peth wedyn, a wedyn ni'n cael y 2 llosio x minus 3 chwarter, o wedyn minus 40 minus 9 minus 49, felly bydd yna dros 16, ond mae rhaid ni llosi a 2, felly bydd ni'n cael y minus 49 dros 8. Felly dweud hyn wrthom, lle mae'r llinell o gymesurydd, felly ar yr x hafyd 3 chwarter, yn dweud y pwynt lle wrthom, felly bydd yna ar 3 chwarter minus 49 dros 8. A mae minus 49 dros 8, felly os mae well gandych, neu os mae well gandych, minus 6 ac 1/8, A hefyd, dweud y 2 wrthom ei fod yn wyddol serth. Felly mae newid o raddiant, ond dyna i gyd yw e. Felly mae dal yn algorithm syml, Mae'n ein gadael ni'n gwneud pethau penodol. Iawn, felly un yn dweud ffortiwn i chi. Ni fydda fynd i ddarllen allan i chi. Mi'n siŵr gallwch chi ddarllen eich hun. Felly peidiwch ofni rhewi y fideo i wneud hynny. Hoffwn feddwl bod hyn yn addas i beth ydyn yn gwneud, a falle byddech yn deall pam bach wedyn. Iawn, felly arwynau hyn ni i algorithm Zeller, a fydd yn dweud wrthoch, yn tybio eich bod wedi geni mewn amser lle defnyddiwyd y calendar y Gregoraidd, sydd unrhyw beth ar ôl tua 1680. Pa dydd yr wythnos fe wnaethoch geni ar? Nid yn algorithm yn benodol o anodd, cyflwyno cwpl o bethau gwahanol mae angen i chi fod yn ymwybodol o.
A chawn tro arno, felly, ond mae yna i chi gael edrych arno fan hyn, ie? Iawn. Iawn, felly mae gennym pethau yma o'r enw ffwythiannau llawr a mathemateg y modulo. Mae'r ffwythiau'n llawr yn ffwythiau'n wil diddorol, oherwydd yn aml ydych yn ei weld fel y ran int, ie, neu ran cyfanrif, ie, o rhywbeth. Felly mae'r int yn dynodi integer, ie, sef cyfanrif yn Saesneg. Golyga ar ran int, ie, dim ond y ran cyfanrif. Okay? Rydych ddim yn defnyddio eich dull tagrynu safonol ar gyfer greiddiau. Eich dull tagrynu safonol yw os ydyw'n hanner neu'n fwy rydych yn mynd i fyny. Ie? Felly, os hoffaf gael y ran llawr, mae'n creu graff anarferol iawn. Okay? Felly, yn gosod mas ar y cholennau. Felly, oherwydd daw unrhyw beth rhwng 0 ac 1, mae hwnna i fod wedyn yn 0. Felly, ni'n cael y llinell fach hwnna, ie. Bydd unrhyw beth rhwng 1 a 2 yn dod i fod yn 1. Bydd unrhyw beth rhwng 2 a 3 yn dod i fod yn 2. A bydd unrhyw beth rhwng 3 a 4 yn dod i fod yn 3 ac yn y blaen. Ie, ni'n gallu cael ymlaen fel hyn. Felly, arwynau hyn i sefyllfa weddol anarferol oherwydd os ydw i'n gwerth rhwng 0 ac -1, okay, yna rydyn methu mynd i ein peth traddodiadol. Yn benodol, rydyn ar rhan o'r graff yn 0 yn barod, felly fan hyn gynnau, yn gorwedd ond o'r uchelin os chi moyn, felly fan hyn, oedd yna'n int o 0, felly oedd yna rhywbeth, bydd yna'n int o 0 pwynt rhywbeth, felly unrhyw beth rhwng 0 ac 1. Felly, ar gyfer unrhyw beth rhwng 0 ac -1, felly, dyna ble mae'r graff, yna mae'n mynd i fod yn -1. Okay? Felly, o dan y ffwythiant llawr. Felly, mae hyn yn edrych bach yn anarferol, ond byddwch yn gweld bod gen yn diddordeb dim ond yn y rannau rhifau cyfan. Okay? Nawr, mathemateg modulo, felly mathemateg modulo yn mathemateg gweddill. Felly, os ydyn a diddordeb mewn modulo 4, dwedwn, mae'n dim ond yn rhoi gweddill. Felly'r unig rifau sydd gennym ar gael yw 0, 1, 2 a 3. Felly, os ydyn yn gwneud dwedwn 2 odio 3 mod 4, dylse 2 odio 3 fod yn 5. Ond os rhannwn hwn a 4, cawn 1 gweddill 1. Felly, cawn y sefyllfa bach anghyffredin o os ydyn yn mod 4, cawn ateb o 1. Felly, mae'n techneg gweddill ac edrycha ar y gweddill yn unig. Nawr, gweithiwn mewn mathemateg mod 7 yn algorithm Zeller, oherwydd mae'n y 7 dydd o fewn wythnos. Bydd yn fath yn diddorol i sylwi fod cafodd y calendr Gregoraidd ei osod gan y pab Gregory. Felly, mae'n derddiad capel Cristnogol. A thrwy hynny, mae gennym 12 mis y flwyddyn ar gyfer pwrpasau Cristnogaeth. Ond mae'n cwmpasu y rhif 7, a oedd yn rhif bwysig iawn mytholeg y llychlynnaeth, felly sef nos mythology yn Saesneg. A byddwch yn gweld bod systemau Cristnogol hefyd yn cwmpasu rhifau pwysig o grefyddau eraill. Felly mae'n y syniadau diddorol yn mynd ymlaen, ond byddwch yn gweld mwy o fathemateg y modulo. Iawn, felly rydyn ni'n mynd i ddefnyddio y dyddiad yma ar y top, felly yr ugeinfed o Hydref 1986, i weithio trwy algorithm Zeller. Beth sydd gennym yn yr achos penodol yma yw fod D yn hafal i 20, bod M yn hafal i 10, a mae Y yn hafal i 1986, neu 1986. Nid yw M yn 1 a 2 yn yr achos penodol yma, felly gallwn anwybyddu y peth penodol yma, felly yr alcam, fi'n flin dysafodi cwestiwn mas yr 1 ar y 6 hefyd, ond chi gallu anwybyddu yr alcam, felly bydd C wedyn y 20 cyntaf o'r flwyddyn, felly yn 19, a mae K yn mynd i fod yn 86, felly 86.
A dyna lle daw yn ffwythiau'n llawr I mewn, felly yn y cam yma, yn y pedwerydd ymosg moyn, rydyn ddim yn mynd I wario lot o amser ar pam ydyw'n 2.6 m a 5.39. Ond mae angen I ni gwneud te, felly 2.6 losi a 10 minus 5.39. Iawn, a 2.6 losi a 10 yw 26, yn tynnu I ffwrdd 5.39, felly dim problem wir, bydd yn 20.61. Ond ydyn dim ond yn cael y rhan cyfanrif o hwnna, felly nid ydyn ni'n mynd I rownd o lan, felly dynyddio yn y 20, na ni. Dyna lle ydy ein ffwythiau'n llawr yn dod I mewn, y ran rhif cyfan, y ran rhif cyfan ohono. Lle K dros 4, mae gennym 86 dros 4. Mae 4 yn mynd mewn I 86 efo gyda hanner gwaith, ond hoffwn cael y ran cyfanrif o hwnna, felly ni'n cael 21. Mae 4 dros 4, yn mynd I fod yn 19 dros 4, sy'n 4.75. Felly mae hynny'n dim ond yn 4. Ac yna, mae di'n 2 a K, D a K. Felly roedd D yn 20, roedd K yn 86. Mae angen I ni tynnu ffwrdd yn 2k. Felly mae'n gwneud synwyr I fi adio felly'r rhain lan, felly os chi'n moyn chi'n gweld fan hyn, rai yn o'r dde fan hyn. Felly mae 6 adio 4 yn 10, adio 1 yw 11, a chofiwch chi cario'r 1. Felly yr algorithm safonol, 8 adio 2 yw 10, adio 1 ar 10, ac adio 2 a 2, felly cawn I gyd nawr te. Fi'n flin, gallai jyst dweud yr ran eto, felly 8 a 2 yw 10, adio 2 a 2, ond cofio ni goffo hefyd adio'r 1 fach hefyd, na ni, felly ni'n cael wedyn 15, felly I gyd te 151. Felly nawr ydym yn tynnu I ffwrdd 2k wrtho, felly mae 2k yn mynd I fod yn 38. Felly 151 minus 38 yw 113, a dyma lle mae angen I ni gwneud ein mathematig modulo. Felly byddaf yn darganfod y gweddill pan caiff ei rannu â 7. Felly ni'n mynd I bach o rannu, felly mae 7 I mewn I 113. Felly mae dim problem wir fan hyn, am byddai'n mynd I mewn I iddo 16 o weithiau, mae 7 yn mewn I 11 unwaith. Iawn, ond mae gweddill o 4, Felly mae'n 43 wedyn 6 gwaith, ond wedyn mae'n gweddill 1. Felly, falle eich bod yn cofio gwneud rannu fel hyn, felly falle chi'n gwybod beth yw y modulo o bethau, ond mae ein gweddill yn 1. A trwy hyn wedyn, y dydd yw dydd llun. Neu os chi'n meddwl yn dweud yn Saesneg, Iawn, felly mae'n y pethau diddorol yn mynd ymlaen fan hyn. Mae e'n gweithio, ac os meddyliwch am pa mor anodd ydyw I weithio ar ffaith bod gennym blynyddoedd naid, mae gennym misoedd lle mae'n nifer gwahanol o ddyddiau, felly mae hyn wir yn dan diddorol o waith. Nawr I mewn I ddatrys problemau. Felly rydym wedi gwneud ychydig ar algorithmau, felly y fan hynny, felly fel ni wedi gweld. A nawr ydyn I mewn I peth gwaith ar ddatrys problemau. A falle ni byddaf yn gwneud hwn I gyd, byddaf falle yn mynd trwy yn bach o mwy bras a gael y pethau I chi feddwl ar. Felly nid ydyn yn gallu adolygu, addysgu chi popeth sydd I wybod yn y byd. Meddyliwch am sut mae pethau newid pa mor gyflym mae'r cyfradd o dechnoleg modern yn effeithio ar ein bywydau. Mae pethau oedd un tro yn cael ei addysgu fel posibiliadau damcaniaethol yn ar yn agwedd go iawn o'n bywydau pob dydd. Beth oedd yn theori, nawr wedi dod I fod yn go iawn, a bydd eich potensial o ddatblygiad yn dod I fod yn go iawn o fewn eich bywyd. Y sgil o fathemategwr yw y gallu yna I gymryd gwybodaeth a gwneud iddo gweithio, tynnu casgliad wrtho a'i ddatblygu. Felly,
hypatia, pwy oedd y menyw cyntaf, neu'r mathemategwr menyw cyntaf a chydnabyddwyd, a chrwyddodd a dyw e ddim yn neis iawn, os hoffech wybod mwy am hypatia. Ydych chi lan ar Google. Roedd hi wedi cynyrfu y Cristnogion, a nid oedd hwnna'n peth da i'w wneud. Ond un o'r pethau hi yw cadw eich hawl i feddwl, a hyd yn oed i feddwl yn anghywir yn well na dim meddwl o gwbl. Dysgwch mor gymaint o camsyniadau ar ydych yn dysgu o llwyddiannau. Ei fod yn neis i gael res llawn o diciau, byddwch yn dysgu mwy amdano eich hun a mathemateg, gan ar y deg cael rhywbeth yn anghywir, a gweithio allan pam ydyn anghywir. Efalla'ch bod yn ymwybodol o ddeunydd safonol o'r enw WD-40, felly sy'n sefyll am Water Disbursement 40 yn Saesneg, neu os chi moyn gwasgariad dŵr 40 i roi cyfeithiad Cymraeg. Mae'n dda ar gyfer rhyddhau pethau sydd wedi gydio mewn ceir a phethau fel yna a gwasgaru dŵr. Mae'r reswm galwyd WD-40 yw oherwydd oedd y 40 tro i gael e'n iawn. Mae rhaid i chi cael pethau'n anghywir i gael pethau'n gywir. Mae angen i ni gallu datrys problemau, ac un o'r pethau gyda datrys problemau yw i'w wneud yn syml. Felly peidiwch â chymlethu pethau. Un o'r pethau rydyn yn gwybod yw fod yn tîm pêl-drod safonol. Mae gen i 1 ar 10 chwaraewr, ond mae gen i dim ond 7 dydd wythnos. Ac os y sefyllfa oedd nid oes yna 2 chwaraewr wedi ei geni ar yr un diwrnod o'r wythnos, yna gallwn dim ond cael 1 lluosio 7, sef 7, ond oherwydd mae gen i ond oherwydd mae angen arnom unig 1 chwaraewr, awgryma'r 11 fod y leiaf 2 ohonynt, neu nifer ohonynt, efallai 2, 3, 4, wedi ei geni ar yr un diwrnod o'r wythnos. Mae rhaid bod yna dyblygiadau oherwydd fel arall, ni all i'n gael 11 chwaraewr yn ein tîm pêl-drod. Wrth gwrs, os ydych yn edrych ar yr estyniad, felly mynd i eich eilyddion, efallai 2 neu 3 eilydd yn pob gêm, efallai ni fydd ganddynt yr un pen-blwydd, ond ganwyd ar yr un diwrnod o'r wythnos. Ac os cysylltwch hwnnw nôl i algorithm Zeller, gallwch cael check. Felly mae datrys problemau yn helpu mathemategwyr. Maent amdano resymeg a resymu. Yn aml, mae'n galw mawr am mathemategwyr. O fewn tymor y prifysgol, daw cwmnioedd mawr i'r prifysgolion gorau, ac edrychwyd am y gorau o'r mathemategwyr oherwydd nhw yw y pobl sydd gallu datrys y problemau ar gyfer y dyfodol. Efallai ni fyddent problemau mathemategol, bydd pobl sydd yn gweithio yn y prifysgol dim bob amser yn ei swyddfa yn datrys swmiau anodd. Mae angen i chi gwneud pethau'n syml mwyn ei datrys. Y sefyllfa yw, mae'n rwydd i brofi ar lafar, rhaid bod yna 2 chwaraewr wedi ei geni ar yr un dydd o'r wythnos, oherwydd fel arall ni allwch gael mwy na 7 chwaraewr yn eich tîm. Mae'n syml, ond bydd lot o bobl yn gweld hynny'n lot fwy anodd i weithio allan. Iawn, felly cwestiwn i chi fan hyn, a allwch chi roi 255 o eitemau mewn i 20 o flychau, fel bod nifer wahanol o eitemau ym mhob blwch. Y sefyllfa symlaf yw i ddweud hoffwn gael, 1 adio 3, 1 adio 2, adio 3, adio 4, felly mae rhaid i fi gael y nifer o bethau gwahanol, felly adio 5, ac yn y blaen hyd at 20, Mae angen i ni wybod beth yw hwnna. Daw hyn ni mewn i'r ardal o fathemateg Gaussiaeth, ar ôl Carl Friedrich Gauss. Roedd yn person diddorol iawn, yma hanes yw oedd Gauss yn galluog iawn y mathemateg. Wedi llwyddo gwneud nifer fawr o bethau yn dda iawn. Roedd yn cynhyrfu ei athro am ei fod yn well yn ei athro.
Nod mathemategwr neu athro yw i ddatblygu y meddwl o'r pobl fel eu bod yn y pen draw yn well na hun, y gwahaniaeth rhwng yr athro a'i disgyblion yw gwna'r athro y gwaith pob dydd, felly maent â fwy o ymarfer. Ond oedd gaws yn un i fod yn ryfeddod, yn benodol caiff gaws ei gydnabod fel y cyntaf ymhlith mathemategwyr. Di heb gaws bu lot o'r mathemateg ddim yn bodoli. Medda'r hanes gyfynnwyd i gaws i adio'r holl rif o 1 i 1000, ac yn gwneud hynny roedd e wedi gallu ei datrys yn gyflym iawn. Defnyddiodd dull weddolrwydd, os cymerwch y rif cyntaf yn eich system a'ch rif olaf, yna mae 20 adio 1 yn 21. Os cymerwch yr ail rif, ar un ail olaf, sef 19. Felly 2 adio 19 yw eto 21. Felly os par a by'n rifau, cawn 21 bob tro. Ond os mae gennym 20 y rifau, faint o barau sydd gennym, felly mae gennym 10 par. A wedyn mae hwn wrth 21. Felly golygu hyn, os hoffaf gwneud y swm rhwng yr hynhaflu 1 a 20 o'r ar, felly mae hwn yn golygu 1 adio 2 adio 3 ac yn y blaen. Mae rhaid fod hwn yn hafal i 210. Ond mae gen y 215 eitem. Os hoffwn gael rif gwahanol ym mhob blwch, yna gallwn dim ond cael 210. Oherwydd mae gen yn gweddill o 5. Ac os mae rhaid i ni ei roi mewn i flychau, bydd rhaid i ddim mynd i mewn i'r flychau fel bod yna mwy falle mewn rhai flychau penodol. Felly os mae gen yn 20 blwch, mae rhaid i ni roi nhw i mewn, yna o'n i bai yn bod yn llanw y rai ar y top, fel bod gan nifer o gwahanol ynddynt. Ond os gall blwch dim ond dal hyd at 20, yna mae'n y problem. Bydd rhaid i ddim mynd yn y rai gwylod. Felly yn y lles yna, cawn dyblygiadau. Felly'r ateb yw siŵr o fod na, mae rhaid i chi ei feddwl trwy. Ond mae gaws y person bwysig i edrych lan rhyw pryd. Dyma un dda i chi feddwl trwy. Nid ydw yn mynd i fynd trwyddo nawr oherwydd ydyn yn prin o amser yn anffodus. Meddai ymunwyd â chanolbwynt ochr y cyfagos sgwâr i wneud sgwâr llai y tu mewn i'r un gwreiddiol y mwy o faint. Sawl gwaith yn llai o arwynebedd y sgwâr bach nag arwynebedd y sgwâr mawr. Mae'n broblem, yn broblem sydd yn digwydd, ond dim ond asesiad syml sydd angen arno. Y ffordd rwyddach i'w wneud, byddem yn dechrau bant, ond ni byddaf yn mynd yn bellach na hynny, yw i ddechrau â sgwâr ag ochr 2. Peidiwch â gwneud pethau'n anodd, gwneud pethau'n syml. Unwaith ydych o hwnna, gallwch gwneud rhywbeth gyda fe. Nodiad ffactorial, beth galwyd yr Americanwyr yn shriek, neu en shriek, gyfynna hyn i chi gwneud peth meddwl. Felly ffactorial o 3 yw 3 llosiad 2 llosiad 1, 4 ffactorial yw 4 llosiad 3 llosiad 2 llosiad 1, 5 ffactorial yw 5 llosiad 4 llosiad 3 llosiad 2 llosiad 1, ac yn y blaen. Ond mae hyn yn galw am ddull fwy disbyddol. Meddyliwch i'r trwy, peidiwch i'w wneud yn anodd. Nid yr ateb ei fod yn broblem yn anodd. Dwedwn nid oes yna siwr beth a phroblemau, dim ond datrysiadau sydd heb cael eu darganfod eto. A her chi yw i ddarganfod y datrysiad.